agora iha tinan 22 ne'e, ha'u-nia mensajen ba na'in-ulun sira, atu haree ema povu sira ne'ebé maka sei iha violénsia ka, sei oho malu nafatin ka, ne'e duni, ha'u husu para na'in-ulun sira atu hapara, para labele halo tan problema sira-ne'e. Mensajen husi Komandu Munisípiu Polísia Bobonaro ba komunidade sira. Husu hotu-hotu atu kontribui ba pás, seguransa no estabilidade. Atu nune'e tinan ida-ne'e ita selebra aniversáriu restaurasaun ne'e ho haksolok, iha situasaun no kondisaun ne'ebé maka pasífiku, atu nune'e halo ema hotu hodi sente valór husi restaurasaun independénsia. Karik bele halo netik ita-nia rai ne'e hanesan movimentu di'ak uitoan ba, kona-ba estrada ka, bee moos ka, kona-ba hanesan ema oan kiak sira ka, faluk sira ka, pelumenus tau konsiderasaun ba sira-ne'e hotu. Agora ita restaura ita-nia independénsia tinan 22. Ne'ebé ita haree iha parte hotu-hotu, ita haree buat hotu la'o, maibé la másimu liu sei natoon, liuliu ha'u ko'alia kona-ba parte edukasaun. Ne'ebé, iha parte edukasaun ne'e ita dehan hanesan be pasang surut, ita la avansa liu, la fila kotuk liu, maibé ita hanesan be marka pasu ida karik, marka pasu ida iha fatin. Ne'ebé, tanba saida mak akontese hanesan ne'e? Tanba buat hotu ne'e ita haree intervensaun polítika mak sei maka'as liu. Ne'ebé ne'e nu'udar sidadaun, nu'udar profesór, ami husu para tau interese ba privadu ka, partidu ka, grupu ka, tau iha fatin ona ba, atu ita lori dudu prosesu dezenvolvimentu ne'e tenke ser ba oin ona. Tempu ona, agora nia tempu ona. Tanba ita ukun an tinan 20 resin ona. Parabéns, Timor-Leste, ba restaurasaun independénsia ba dala 22. Parabéns, Timor-Leste!